tidak atau pergi kakak. Terpaksa ngomong. Coba jangan bentak kaki kak. Iya. Cong, Jarot. Nak cong. Oh, oke. Lagi ingin om bapak cong. Oke, pak. Udah apa? Tar kampung galacong. Sero telepon lagi kakan. Sero mulai. Beri saya kerempuk bi bapak cong. Thank you pak. Kul mangket pak. Kasih cong. Tengah cong nak cong. Tuh. Tip. Maknya mandi ya. Mak jago pecetak cong. Pola lulusan sarjana perpijatan yo. Mantap nyaman pong. Jarang saya pecet gratis. Seneng ngacuaki. Duh, mak sampai tetedung. Pola nyaman saya pecet. Tina aki belar ya. Cabur cong. Pola terapa piara tengan ayo. Cek pong. Kalau becek sandal aku elang pong. Assalamualaikum pong. Waalaikumsalam. Kaki cong. Thank you pong. Sore tajuk dulu cong. Iya pong. Cong Udin. Bagi kopi lu cong. Jarut re. Siap pong. Jatuh sapot repot pong. Iya, mau keneng pong keluar kopi pong. Iya. Cong Udin. Cek lepe cong. Kaju pelaran ro keluar ki ya. Kopi apa? Ya pas pepiara kin ketekan kaki re. Jon tak salah pong. Kita keluar kopi pong. Ya, kopi noh. Iya lek soal lek. Tore ada mu cong kopi cong. Coba, thank you pong. Ini mi pong. Iya. Beda perlu apa cong? Anu pong. Ya, engkau minta tolong pong. Kak Dani telepon lagi. Di bapak suruh mulai. Iya le cong. Telepon akin nama Arena. Nyari apa cong? Rokok entah ada pong. Palang ku tamu situng re. Ya. Kroko. Beri ateh. Minta jantung. Pong. Preman kok pong. Lemon cong. Thank you pong. Iya. Soan bang pong. Iya, daripada.
Kowe lah, Cong. Lebu lah. Thank you, Bang. Temu kacong Dani. Halo, Cong. Pilih mah. Oh, balik Kampung lah. Apa? Bude kon kanci atau tedung? Oh ilah. Enggak mau lihat. colok baik. Loh, apa di sana? Mak kari koren tuh. Jarot ruang. Rokok lah yang bet. Lumayan. Rokok Surya sepak. Itu kayan terang. Mak ika to, mana nak kana? Udah apa, Pak? Mati yang penting, nyorong kok mulai. Astagfirullah, Kak. Ini apa, Kak? Wala tak tahu cak bapak sakit. Iya lah tahu, Lek. Lah cek miram Cong. Bapak abrina wasiat. Bapak apa sih Cong? Harta peninggalan bapak ru bagi dua perata. Cak tokan merkewarisan. Thank you, Pak. Wes jangan canda ya, Pak. Kaki tiba keleberes, Pak. Iya. Itu lah, mana tak nyiksa. Astagfirullah. Mak orang aja lagi, Kak. Jaga ocan je. Nang gelek. Cak sama tua. Beda apa nak kana? Masa cewek beda masalah. Terus, Pak. Geman pedang aja kebal lo. Sang orang hingga siapa, Pak? Pedang ruang. Di bapak aku mempe. Sang laki kejarot Cong. Bah, enggak tak bisa. Oh, dun kangkok, Pak. Engkau resetan suatuan, Pak. Astagfirullah. Kak, bapak risake, Kak. Tak ngurus. Pokoknya tetap sangkut lagi kangkok. Ya Allah. Menengah hari enggak ke bapak. Mantar jember kubur kaki, Pak. Buh, ada orang Medina, Kak. Buh, mak ada Kak. Cari nemen bapak dia. Ya, bertang bagian ki, Kak. Tak bisa. Kabeh harta warisan bisa kurang keman rek. Tetap engkau senegu. Tak bisa deh, Kak. Terus, engkau berdemak abi kaki, Kak. Tak lurus, Rek. Pergi pancet berdina, marin jok berbungkur, Rek. Dunia kau.
Assalamualaikum, Pong. Waalaikumsalam. Taruh dong baju dong. Iya, Pong. Arab lagi cong. Mak sesamu nak. Engkau Yosir, Pong. Di Kak Dani. Dek remaja ceretan cong. Dah iya, Pong. Bapak pernah abri wasiat, Pong. Harta warisan dibagi 2. Terus keman pedang aji kebal roh sangko laki kangko, Pong. Terus Kak Dani tak terima, Pong. Keman sakte nekah sangko laki kangko, Pong. Dedi. Keman sakti je. Sangko lagi ke kaki cong. Ya bener lah cong. Mon kemanci sangko lagi ke kaki. Mon sampai ke tanah ngedani. Ya bakal di malapetaka cong. Terus. Setia dek remaja cong. Ya, kalau Kak Dani pisang bulan Pong. Terus cong. Tindak kena kakek selanjutnya dek remah. Asli engkau tak terima, Pong. Tidak ngari bi Kak Dani. Polen ah, searomat bapak, somor Odin sampai mate. Engkau seromat, Pong. Tinggal pembagi warisan, Pong. Tang bagian repu bi Kak Dani, Pong. Allah dini cong. Kau usah kesesa, dia kepegel masalah sangkolan. Jalan terbaik, tapi berat bagi kakek. Aji kakek, kudu ngalah dek kakan. Senajan berat. Ide remuk kakek, kudu bisa ngosar deh di cong. Tak bisa, Pong. Polen bapak lah wasiat. Dek remejia, kudu lakon ya, Pong. Terus, kakek jatuh kerebik kakak anjong. Terpaksa enggak, Pong. Cong, beda pepatah mengatakan cong. Lebih baik kerja keras sekarang daripada berebut harta warisan. Ya terserah kaki cong. Milih jalan sebagus apa jalan secoba. Oke, Pong. Bayi lah cong. Sudah bini lagi, Pong. Sorongakan, Pong. Itu cong. Masa cong? Lah kak. Ceng buat tandi bini dia. Abot lah yang badang jarot. Hari tanggaman lah elang. Karena sudah bunga melolo. Palang. Cong jarot bakal bohong ke kakan. Terima tak jentar ya. Sampurna ungu tang odi mun setia. Sepuran, Pong. Kemenyin cemah. Engkau ngelaben Kak Dani, Pong. Kak! Mun setia, engkau alaben ke kaki, Kak. Boh! Bengal ungkus ni yaki kakan le. Sepuran nak, Kak. Pancen hormat engkau ke kaki. Tapi Kak mun setia, engkau ambil kehormatan TV, tidak ya bi kaki, Kak. Bengal ungkuk pati setia ke le. Mun pacet bengal. Cuk nang dina. Takut orang tua kabeh bukure. Ya! Ayo, lari dengan si Tego.
Kau sama sang kembungan kado. Ayo mangkat lah. Dom menak kana. Beda di mana kana? Aja tak ada. Lu. Nyar guru semapan lek. Mungkin keadaan ini ku pedang aja kebal lek. Tak kira mundur lek. Dia banyak bentak lagi kak. Iya. Iya. Dia mau keadaan ini. Aji kebal. Kak, keluar kak. Takut tadi kak. Riang kok lek. Ya. Aji kebal nih lek. Dong. Allah, satu kurang straight tanan. Mati rekan aku. Duh. Cewat megawat dong mau ilmu sini. Gila. Terus gila tangan kosong. Pada tadi ke man mesti lah kak. Buh, hari lek. Harus hitung rek. Njuk pakir jo. Straight tenan kudu napa akur. Apa boleh kakek?
sebagai tretan watuaan. Kudu memberi contoh sebagus. Cek pas alen nih kemoso. Hari ya den atokar dong seretan. Duh tambah nah. Salah lekala kita tapuk. Nguling kok dah. Duh Allah, kapan lah orang sepode pak ka omor. Benireng sepon nah, saya kada aki. Keng lasang kolen nah, saya tanya aki. Pas ketokar, sateretanan, sampai ataro nyabeh. Duh, Allah teretan teknik terus aki. Delem adat matura sepanika. Senotabena nganut agama Islam. Masalah sangkolan atau warisan nikah ampun beda perhitungan nah dalam agama. Dadi tak usah saling rebut tretan, sebab lepadaan di takaran masing-masing seiatur dalam agama Islam. Aja di mana sederekah kesangkolan tretan. Sekadin